Malɛ, malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, can kuany malɛ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thänyɛ malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, James malɛ. Yɛn ciɛ mar diaal ɛ tɔ̱ cä yɛ ner kä ti bi̱i̱dun ɛmɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛn gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Mi laarɛ jɛ ɛnɔnɔ, mi la bakä ni gua̱n kanɛ mɛ lar yɛ ɣöö nɛ ni yɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth. Mi laarɛ jɛ kɛ jɛ ɛn täämɛ, te kɔn kɛ barnamij mi lotnɛ ji̱ Akobo County. Mi tɛɛkɛ mi cäŋ tɛɛkɛ mi di̱t lar yɔ ji̱ raan dhɔaar rɔ diɛn mɔ kä 15 county. Thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n liɛŋ ni jɛ kɛ ji̱ dhu. Min go̱o̱rä kä rɔaadɛ go̱o̱rä ni ji̱ Akobo County. Kä nɛy tin kɔn lät kä leny nä ɛmɛ, tin go̱o̱rä ɛlɔ̱ŋ. Mëëdan kɛ dhämän kɛ ruɔ̱nɛdan ɛ ci wä. Ca fundraising ca lat kɛ 2024 kɛ tɔt. Mi canɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn Nuääri diaal kɔ̱kiɛn amäni ja̱a̱ŋ ca kɛ include thi̱n amäni President Republic of South Sudan. Ɛn ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba duel gɔ̱rä kä Akobo ba kɛ wä tɛth ci duel gɔ̱rä kɔn te thi̱n cikɛ jiääk. An täämɛ ci na tɔt kɛ 2024 ci mäc kɛ 2025 cɛ wä ci na rɔ̱diɛn nyɔk kɛ tɔt. Ci mäc ɛ dɔ̱diɛn tämɛ cɛ ben ca tok ni kɛn pay ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ wä wä mäni ci 2024, 26 cɛ cop tämɛ ci dɔɔni pay kɛl kɛ ruaadɛ. Ɣän kuacɛ lɛ go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ ɣän a ram mi journalist mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ panɛ itin kɔn la jɛ Akobo County. Kɛ ɣöö cäŋ ni ja̱a̱ŋ bä wakɔ ŋa̱c bä wa thokdiɛn ŋa̱c bä ruac kɛ kɛ. Kä thok go̱o̱rä ba ŋä liŋ kɛ jɛ mɔ mi tɛk mi jiääm ya lat kɛn wi̱n ba wä thiec. Mäni nyam nyam ni mäni tɛ̈t mäni ŋa̱ni bä thiec tawali. Kɛ ɣöö ram kɛl mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi development dho̱ri kɔn mi tɛk mi ca lat kɛ ciöt wec. Bɛ jɔɔyɛ ɣöö mi latkɛ cɛ dhil wä kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ciöt wec. Kä ca dhil luäŋ kɛ lätni a nɛy tin kɔn tin lat kɛ ni jɛ. Tëë ca kam lat ɛmɔ ɛ ɣöö bia dhɔr bia jɛ rialikä. Ɣän nɛy tin kɔn ɛ göörä kɛn ti̱ni nɛ göörä jɛ ɣöö bäkɛ cɔl ciöönikiɛn kä yɛn ɛ tɔ̱ ji̱ ram ɛ dɔ̱ŋ liŋ ŋä mɔ mi ji̱ raan Akoba kä ŋi̱i̱c kɛ kiɛ cäŋ kiɛ ji̱ raan Akoba kä dɔ̱ŋ kɛ prɛɛniku. Please lär kɛ lär jiɔŋni kɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ruac mi a lat kɛ nä kɛ ciötdun kä go̱o̱r kɛ yɛ thi̱n. Ɛn ɣöö nɛnɛ bia ben bia nɛy tin kɔn ti la ji̱ dhɔaar kä Akobo County kä Jonglei State bia kɛ ben lar mëëdan ni ca kam yɛ ɛ kɛn kɛ kui̱ lat kä ɣöö ba lat ɛmɔ ba wä lat ɛ yɛn kɛ ciöt wei. Ram mi nhiam ɛ former Commissioner Akoba ni Puɔ̱u Nyam Tut Jiääk a jɛ ram ɛ dan ɛ lat kɛ fundraising ɛmɔ kɛ ciötdɛ rɛy wei kä Akobo County. A jɛ ram ɛ dan ɛ ŋo̱o̱r wi̱c kɛ dhämän ɛ dan ɛ kan gua̱ndan ni Doctor Riek Machar Teny wi̱c go̱r kanɛ ni yɛn. Ram ɛ dan ɛ la former, ram ɛ dan ɛ la chairman kä leny na mɔ ɛ ku yio̱w la käp kä bi duel gɔ̱r bikɛ täth. A gatdan ni Kɔaŋ Puɔ̱u Diɛw. Ɛ ji̱ ram kɛl kä nɛy tëë kɔn tëë ca kuany ɛ ɣöö ba duel gɔ̱r tɔ̱rɔ̱ bakɛ lat kɛ ciötdu kɛ ti kä leny na mɔ. Ram ɛ dɔ̱diɛn ɛ Jany Malec Puk. Ɛ ram kɛl kä nɛy ti kɔn tin te kä leny na kä ɣöö ba duel gɔ̱rä bakɛ täth kä Akobo County. Ɛ ram ɛ diɔ̱k ŋuandiɛn ɛ Kueth Giɛŋ Baŋuaŋ. Ɛ ku lar amin ku kuak kuɛkɛ lɛ tɔ̱w kä ɣöö mi ca thiec ɛ nɛy tin kɔn te kä leny na ɛn ɣöö nɛnɛ go̱rkɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba kuak ɛ ti ba kɛ wä go̱r ɛ ɣöö ba kɛ kɔk. Jɛ ram na la käm kä raar kɛ yio̱wkiɛn bɛ kɛ kam nɛy tin kɔn ba kuak wä kɔk. Yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ ti kɛ kɛn yɛn nɛy tin kɔn cɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bia ji̱ Akoba bia kɛ bɛ lar. Min dan ca luäŋ kɛ lätni kɛnɛ min dan kam luäŋ kɛ lätni. Ɣän go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ wei la la̱t kɛ jɛ ɛ ji̱kɛ. Cia lɛ rat dɔ̱diɛn la kɔn ɛ wee kumɛ cɛ development cɛ ilɛt kumɛ cɛ wei lɛt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛ ca luuɔ mɛ ni nɛy ti kɔn nɛy ti bo̱o̱r kɛ nɛy ti luaal. Yɛn nɛy ti la ji̱ dhɔaar ɛ tɔ̱ bia rɔ do̱r rialikä bia nyinkun bia kɛ rialikä bia kumɛ kulɛ jiök kɔn thi̱n. Te nɛy kɛ ma tɔɔt ɛmɛ. Duundɛ ma tɔɔt ɛmɛ go̱o̱rɛ rep kä bi nɛy lät ni nɛmɛ. Ciɛ mëë cia President Republic of South Sudan cia request ya minister diaal kä Eastern Nuer ji̱ käny kä Central Nuer kä Western Nuer. Mäni nyam nyam ni bä mäni ŋa bä ya ram mi nhɔk yɛn ɛ cia jiök ben rep ɛ luäk nɛy kɛ duundɛ nɛmɛ mɛ lät nɛy ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r kɛ ni jɛ ci riet kulɛ bä raar ɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r nɛy ɛ ciɛ go̱o̱r kä jɛ ji̱ Akobo. Ɛn ɣöö nɛnɛ duel gɔ̱rä tin kɔn tin cia täth tëë ca täth. Kä wi̱ni kiɛ kɛ duel gɔ̱rä da̱ŋ di? Kä wi̱ni cia moc kɛ duel gɔ̱rä mi ji̱ di̱t ɔ. Ɛ question kɛl ɛn ɛmɔ mi go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bia bä lat. Question rɛwdɛ, te kɔn kɛ duel gɔ̱rä ti ca lat mëëdan ti la gaat ɛ gɔ̱r thi̱n. Cikɛ ben da̱k ɛn täämɛ cikɛ ben jiääk. Ti kɔn kɛ duel gɔ̱rä ti ka̱n la̱t ti ci wä ŋa̱k kɛ ta̱a̱dan ɛ ca yɔn mac. Ŋot kɛ kän kɛ ŋot kɛ ka̱n kɛn luäŋ kɛ lätni. Hil cia kɛ wä rebuild again, cia kɛ wä thuk kɛ lätni. Kiɛ yɛn ɛ lät duel gɔ̱rä ji̱ di̱tni. Wan bä kɛ kuën yɛ ti kɔn kɛ Rutjup Secondary kä Akobo headquarter. Rutjup Secondary School. Jɛn mëëdan ca lat ci duɔth ni Timbäri kɛ kɛnɛ Dhiŋkini kɛ. Ja piny. Hil cia nyɔk kɛ mi rial yɛn ɛ kä dɔ̱ŋ mi kän yɛn duel gɔ̱rä mi ji̱ di̱t kän yɛn ɛ lat. A duel gɔ̱rä kɛɛl mi go̱o̱r ɣöö dee lat. Ti kɔn kɛ Walgak. No, sorry. Ti kɔn kɛ Wec Kuay Primary. Mi ci wä ŋa̱k ka̱n luɔ̱ŋ kɛ lätni mëëdan mëë ana yuan mac. Hil cärɛ mi cia nyɔk kɛ lätni. Ti kɔn kɛ Wec Jäl. Mi ci duel gɔ̱rä mëëdan ca wä kään. Cärɛ mi nɔmɔ cia luɔ̱ŋ kɛ lätni. Ti kɔn kɛ Diror Primary School. Cärɛ mi Diror Primary School ca ŋa̱k mëëdan ka̱n ɛ la̱t cia luäŋ kɛ lätni. Ti̱ti̱ kɛ duel gɔ̱rä ti ci ŋa̱k mëëdan ti ka̱n kɔŋ jɔl kɛ mi la̱t kɛ kɛ ca kɛ tuɔɔk ɛ ɣöö dee kɛ la̱t cikɛ wä ŋa̱k kɛ ta̱a̱dan ɛ ca yɔ̱n ɛ mac. Mi ca fundraising ɛ ca la̱t. Derɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ mi ci duel gɔ̱rä ti ji̱ ri̱ni ɛ cikɛ kään ɛ ka̱n kɛ la̱t. Dee duel gɔ̱rä ti̱ti̱ tëë ci ŋa̱k mëëdan dee kɛ nyɔk kɛ mi rial kɛ kɛ kä dee gaa dee kɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛ duel gɔ̱rä ti ca la̱t. Rutjup, te kɔn kɛ Rutjup, te kɔn kɛ Mer, te kɔn kɛ Wec Jäl, te kɔn kɛ Wec Kuay, kɛ Diror. Duel gɔ̱rä ti cuɔp kɛ dhieec ɛ ti go̱r kɛ kɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ cuɔp kɛ mi lat kɛ kɛ. I̱ yɔm mi wa̱a̱ ben kä duel gɔ̱rä tin kɔn tëë te lätni wän kä kɛn cikɛ da̱k kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ lat. Ti kɔn kɛ Walgak Primary School. Dhi̱ŋki̱t ɛ nhial cɛ da̱k mani puɔ̱nydɛ bä go̱r ɛ lätni. Go̱r nɛ yɛ kä go̱r kɛ jɛ community Akobo West ɛmɛni Akobo East. Ɛ ɣöö dee ŋa̱c ɣöö Walgak kä yio̱w tëë kɔn dee ca lätni fundraising. Hil kɛn ca kɛ rialikä. Ca rialikä Walgak Primary School. Kɛ ɣöö gaatkɛ ka nyuurä ɛn täämɛ bi kul thuɔ̱k nyuurä walɛ kä bok bädäk. Nyuur kɛ 30 jiɛɛn. Cär mi ca duel gɔ̱rä dee nɔmɔ mëë ci da̱k kɛ Dhi̱ŋki̱tdɛ kɛ kɔr run ti diaal ɛ ti kä ci tɛk gua̱th ti ci da̱k bä puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ cär mi ca luäŋ kɛ lätni Walgak Primary School. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn gaat da̱ŋ ŋuan kɛ ɣöö bia tekɛ kueth bia tekɛ ti bia loc thi̱n. Te kɔn kɛ Buɔ̱ŋ Primary School kä Akobo West bä. Buɔ̱ŋ Primary School, duel gɔ̱rä ëë ca täth ni ɛ late gua̱ndan ni mac duany ni kɛ dhɔmɛnɛdan ɛ ci wä. Cɛ da̱k cär mi cia nyɔk mi nyɔk yɛn ɛ lätni mi kän yɛn duel gɔ̱rä mi ji̱ di̱t kän yɛn luäŋ kɛ yiɛth piny kä Buɔ̱ŋ kɛ yio̱w tëë kɔn ëë ca lätni fundraising. Nɔmɔ a go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ yɛn gaat bia bɛ loc. Te kɔn kɛ Denjɔk Primary School. Denjɔk Primary School go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dee yɛn ɛ ben la̱t kä ɣöö nɛnɛ dee yɛn lät ti ciek ɛ ti̱ti̱. Dee yɛn ɛ ben nyɔk kɛ lät na nɔ. Isaiah. Am journalist ɛn ti bi̱i̱r lät ɛ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn raan. Nɛ mɛk ɛ ti bi̱i̱r nuäärä ram mi ci duɔl lat mi dan lat jɛ la̱a̱c ca kɛ cɔl mäni ji̱n yio̱w yɔr piny thi̱n nɛ wä nit kɛ pɔrɔm lɔkä. Te kɔn kɛ Denjɔk Payam Primary School, ëël cɛ da̱k cia nyɔk kɛ lätni. Te kɔn kɛ Mer Primary School cia kɛ nyɔk kɛ lätni ti̱ti̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia ben kä Manuɔrä TV, bia kɛ bɛ la̱t thi̱n. Bia kɛ ben go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bia bɛ la̱t naath ɛ ɣöö nɛnɛ ti̱ti̱ ci nɛy nɛmɛ luäŋ kɛ lätni, ci nɛy nɛmɛ luäŋ kɛ lätni. Ti̱ti̱ nɛmɛ jɛn topic na ruac ɛ thi̱n. Yɔm mi wa̱dun wä luɔc ji̱n Isaiah Cuɔl Gatluak. Yeah, of course, kɛ riet mɔ ilar ɛ ɣöö nɛmɛ go̱o̱r ni Lɔw Nuɛr Forum group. Go̱o̱r ni forum diɛn. Mi ci wä guic jɛ la ji̱n kä ruaadu, go̱o̱rɛ forum lɔkä, ji̱n Isaiah Cuɔl Gatluak. Lakin mëë la̱t kɛ jɛ mëëdan, ci lɛ lɔkä rɔɔdiɛn. Ka̱n la rɛy forum lɔkä, ɛn fundraising. Ɛ la̱t kɛ mëëdan kɛ kui̱ yio̱o̱ni, duel gɔ̱rä Akobo. Ci lɛ lɔw kä fundraising diɛn ca ilät kä group kiɛ kä forum lɔkä. No. La̱t kɛ jɛ live kä South Sudan in general. Kä South Sudan in general ci ma Jonglei kä rɔadɛ. Duŋ la̱t jɛ kä Jonglei kiɛ la̱t kɛ jɛ rɛy lɔkä kiɛ lät lɔw kä rɔɔdiɛn kä group ni kiɛn ca lo̱ŋ kɛn kä group ni kiɛn. Cä dee ben kɛ ɣöö ɣän lät ni ɣän la journalist kä TV Nuäärä. Cä dee ben ɛ ba bi lar ɛ ba kɛ ben go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ba kɛ liŋ. Ba bi liŋ. Dee cu lat kɛ lat ɛ dan ɛ ca lät ni jɛ. Mëë dan mëë ca lo̱ŋ ɛ kɛn ca kɛ cɔl ɛmɔ ni kuäär la president South Sudan. Thil ram mi kui̱c jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba nyɔk kɛ li̱eŋ ɛ ɣöö duel gɔ̱rä köp dee kɔn ca kɛ täth already. Bi nɛy tin kɔn ti la nɛy ti kɔn dee ca ji̱ Akobo ca kɛ luäk kɛn. Bi lɔcdiɛn tɛth, including you ji̱n Isaiah mi ti kɛ yio̱w thi̱n. Bi lɔc bɛ tɛth. Bi ŋa̱c ɣöö mëë danɛ ca lät kä ji̱ Akobo mi ji̱n gat Akobo, ji̱n gat Lɔkä, bi lɔc tɛth. Kä mi ji̱n gat Nuääri kɔ̱kiɛn, bi lɔcdu wä tɛth bä bi ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ gaa yio̱w tëë kɔn dee ca luäk ni ji̱ Akobo kɛ duel gɔ̱rä gaa nɛ kɔn ba tɛth. Ca lat already. Mi go̱o̱r jɛ ɣöö min pen kɔn lat jɛ riet ɛmɛ ci lar. Min pen kɔn lat kɔn Nuääri Isaiah. Min pen kɔn lat ɛ ɣöö yuɔ banɛ duɔl lat ɛ la ɣöö lat kɛ jɛ kä nɛy diaal. Bi tha̱a̱ŋ nath ɛ wä go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ dee cop kä yuɔ wa wä ba i̱ bi lat publicly gua̱a̱thdan ɛ lat kɛ jɛ thi̱n. Ba bi lo̱o̱ tha̱a̱ŋ nath ɛn ɛmɔ ca dee wä lat ɛ gua̱a̱mɔ. Why? No. Ciɛ gua̱a̱dɛ. Lo̱cnɛ jɔk riet nɔmɔ. Lɔw Nuɔr Forum ta̱a̱ kä group ni kiɛn diaal. But ma ciɛ cɛ ro̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ dee wä thi̱n, dee wä lat kɛ, kä mëëdan lat kɛ jɛ live. Lat kɛ jɛ live ɛn nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Junubin diaal, ci ma wä Lɔw kärɔ̱diɛn, ci ma wä kɔn Nuäärä kärɔ̱. Canɛ lat ɛn nɛy kä nɛy diaal. Kɛ ca Ja̱a̱ŋ include thi̱n, ca nyam nyam ni include thi̱n, ca ŋa include thi̱n. Ala wä go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ ba bi nyɔk kɛ lɛ naath ɛ kɛn live ciek kɛ mɛ ta̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ba bi lar ɛ ɣöö nɛnɛ gaar ɛ duel gɔ̱rä ci nɛ yɛ tɛth gua̱a̱m, ci nɛ yɛ tɛth gua̱a̱m kiɛ duel gɔ̱rä kä nɛ yɛ lat. Min kä nɛ yɛ lat kɛ jɛ ɣä jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn. Kɔn te nɛ yɛ lätni dɛn täämɛ. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ ci nɛ yɛ käth mɛ kuac, ci nɛ yɛ käth mɛ kuac. Bia bi nyɔk kɛ li̱eŋ yɛn ciɛ ma̱a̱rä kɔ diaal, yɛn Junubin diaal, ci ma ɣöö Nuäärä. Ba bi nyɔk kɛ li̱eŋ ɛ kɛn. Kɔn min pen wec ɣöö nɛnɛ ba jɛ täth kɛ kɛ riet ti ciek kɛ ti̱ti̱. Kä ɣöö mi banɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r nɛ ɣöö banɛ wä lät kä rɔ̱dan, banɛ lät kä community. Kɛ ɣöö ɣän mi lat ɛn tämɛ lat ni community kä TV ma Nuäärä. Cä lät ni rɔɔdɛ kä kɛ ɣöö ŋu mi latdä. Kɛ ɣöö kɛ ti kualɛ lat ti ŋa̱c yɛ kɛ la ɣän kä rɔɔdɛ. Mäni ji̱n mi yi̱kɛ, lakin thilɛ gua̱a̱m mi lat ikɛ. Cä go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ba kula ba bi lat yɛ bia ka liɛŋ, bi ram mi ci yɛ luäŋ kɛ cuɔp bɛ wä lat, bi ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ riɛt bɛ lar bɛ bi lar. So nɔmɔ wa jɛ na nɔŋ riɛt loc ni riɛt du ji̱n Isaiah Cuɔl Gatluak, loc ni riɛt du jɔk, wä nyɔk rɔɔdu kɛ gɔ̱r riɛt dɔ̱diɛn. Thilɛ kɛl mi bi raan ɛ lar a wanɛ mɔ kä group ni lɔɔkä dee yɛ wä lat thi̱n wal dee yɛ lat wen nɔ, ciɛ dee mɛ lar, ci raan dee mɛ lar. Thilɛ mi dee kui̱ ɣöö dee yɛ wä lat wen, latdɛ ni mi. Ca rial kä mi ca ŋa̱c, kä mi ca lat lac mëëdan. Ɛ ji̱ Akobo County. Ɛ ɣöö ba duel gɔ̱rä ba lät kä fundraising. Mi ca lat go̱o̱rɛ jɛ ba bi lar yɛ Nuääri bi lɔcdun bɛ tɛɛth. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn, bikɛ buɔ̱m kɛ mëëdan ca lat ji̱ Akobo. Ku ji̱ Akobo ca fundraising lat ca duel gɔ̱rä da̱ŋ dhieec ciɛ duel gɔ̱rä da̱ŋ rɛw yakɛ tɛth. Kiɛ ca secondary a duel gɔ̱rä nɛmɛnɛ ca tɛth kɛn. Ɛ tɛmɛ cuŋɛ ɛ fundraising a lat ji̱ Akobo. Bi ji̱ 16 county kiɛ 70 county kä South Sudan diaal. Ba rɔɔdiɛn rialikä kɛ jɛ. Duel gɔ̱rä mi nɛn kɔn kɛ wäkɛ kä Central Equatoria. Min ku kɔl a wee ɣän wakä yɛy, yɛy a wakä yɛy, yɛy kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kä Central Equatoria mäni Juba ti kɔn. Cikɛ te kumɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. A raan la duɔ̱ɔ̱r la lar kä biɛ ŋa̱c cikɛ te kumɛ. Kumɛ bɛ bi te ni mi ci rialikä ji̱n. Bi ca̱ru kä ruaadu min ci kulɛ la̱t. Cɛ buɔ̱mdu cɛ kulɛ bɛ nɛn. Ɛ jɛn pek luäŋ ɛ duun ɛmɔ bɛ duel gɔ̱rä bɛ mi naan ɛ go̱o̱ri. Bɛ kulɛ nyɔk kɛ lät kä ji̱. Bi manazamat ba tetdiɛn nyɔk mat ji̱. Ji̱ yɛy mi la wee mëëdan ɛ wee naŋ ɛ gaat kä yɛy mäni ɛn te yɔw te mal tɔr rɔk rɔk bä ci nɛy ti thok kɛ ci nɛy ti ŋuan kɛn ci bi loc kä yɛy. Duel gɔ̱rä yɛy ti kɔn la̱t kɛ tet. Ɛ ji̱kiɛn ɛ la gaatkiɛn ti ciek mëëdan ji̱ gaat Akobo jɛ lar ɛ wee nɛnɛ ba rɔ̱diɛn moc duel gɔ̱rä. Ba fundraising lat kɛ ba duel gɔ̱rä ba lat. Mi la raan ɛ wen ɛnɛ ca dee la la̱a̱c gua̱a̱mɛ. A baŋ mi laari nyɔk rɔɔdu kɛ loc jɔk. Biɛ wä ca ri gɔaa wä pärɛ dhöŋ da lat jɛ weni ca jɛ lät kä group lɔɔkä nɔ. Ca jɛ lät kä group lɔɔkä lat kɛ jɛ live kä Juba, South Sudan City bita South Sudan. Kä asima bita Junub Sudan. Ca kɛ include thi̱n amäni. Wur yal Kiir Mayar. Ɛn nɛmɛ go̱r kɛ yɛn kiɛ nɛ dee yio̱w yuɔr piny. Kä mi cɛ kɛ wä yuɔr piny bä thil ram mi ŋäc jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ go̱o̱rɛ kä ɣöö nɛnɛ. Banɛ kɛ bä yɛn gaarɛ bia bɛ lat ruac mi ciek kɛn ɛmɔ. Bi nɛy bi liŋ kɔn diaal kɔn itin kɔn ɛ go̱o̱r nɛy yɛ. Go̱o̱r kɛ jɛ community Akobo ɛ ɣöö ba dhil ŋa̱c. Duel gɔ̱rä ti̱ti̱ tin kɔn ɛ cɛ kuɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔ̱dun mi moc kɛ kɛl mi bi nɛy ɛ bi liŋ. Yap, Yiëë da̱a̱ŋ a jɛ riet in go̱o̱rä nɔmɔ kɛ ɣöö kɔn banɛ lät yiëë dɛ̈ɛ̈k. Banɛ lät kä ɣöö nɛnɛ banɛ nyin kɔn ti canɛ la̱t rɛy nath. Banɛ kɛ bi nyɔk kɛ lätni rɛy nath. Mi ca lat ɛ la secret ba wä lat kɛ secret. Ba wä lat kɛ piny, mi ca lat kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ba lat kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Mi ca lat nhiam nath publicly, mäni jɛn ba nyɔk nöŋ nhiam nath publicly bi Nuäärä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ lät ɛ bum. Kɛ ɣöö nɛnɛ ba lät tin kɔn la lät community ba kɛ lat. Kɛ täämɛ kɔn Nuäärä nɛmɛ bä la kɔn ɔ wä bä mäni ti kɔn lat kɛ bä kä nɛy ti thil ti nɛy ti te cuc bä. Bi tha̱a̱ŋ nath bä wä kään ca kɛ lät ɛ gɔaa kɛn. Nɔmɔ ma yɛrɛ lät nɛn ni kɔn bi lɔ ben tin go̱rkɛ yɛ bi wec ba lat. Kä ɣä ɣän cä bi nyuɔ̱thni naath ni cɛ kɔn ilät cä bi nyuɔ̱thni kɛ naath kɛn tɛm jiäm ca lat kɛn tekɛ lät kɔn lɛ go̱ri ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛ biɛ kuɛ duel gɔr ɣän wɛɛk run da̱rä. Thil duel gɔr mi yɛn cuɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bikɛ ben ram kɛlɛ te thi̱n ɔ ji̱ ram ci ŋä liŋ ɔ go̱o̱rɛ ɣöö bi ben. Ɣän cä private talking cä yɛ go̱o̱r. Mi bo̱o̱r ruac kɛ ɣä ala puɔ̱nydä dɔ̱ŋ bi ŋɔ̱c jiɛ yɔk kä a ka̱ndä. Ko nɛy kɛ ŋa̱r ti diaal yɛ kuɛn mi nan kɛ friend kä kɛn diaal kä my Facebook. Kä ti nɛy kɛ WhatsApp ni kɔn kɛ lakin cä yɛ go̱o̱r ɣöö bi ŋɔ̱c wä yɔk di kä privately la. Min kuac lɛ no̱o̱ŋ wanɛ mɛ duŋ go̱o̱rɛ jɛ wä ba lat kɛ yɛ privately yɛ ba lat kɛ raan. Dee yuat kä raan dee thiec ki wä duel gɔ̱rä ŋu känɛ wä. Duel gɔ̱rä mɔ wä nakä run da̱rɛ wä ɛŋu lɛ rɔɔd mɔ. Go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bi raan bɛ ben wanɛ mɛ mi wiɛ kän ki̱n ŋä luäŋ kɛ jɛ. Gɔr ni ŋä kä Facebook dee wä go̱o̱rɛ jɛ wä bi ri nyɔl loc kä TV ma Nuäärä. Kiɛ my Facebook. Tawali bä wä rɛy biɛ wä lat live ba wä liŋ nɛy diaal. Ba liŋ kɛn. Wäni bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ba wec lat kɛn. Ko report dun wä yɛn bi nyɔk kuɛ naath kɛ ruɔ̱n rɛwdɛ ko ruɔ̱n rɛwdɛ nɛ wä kɔn thi̱n ko a ruɔ̱n dan lat cɛ thuɔ̱k. A ruɔ̱n rɛwdɛ nɛ mɛ wä kɔn thi̱n. Ruɔ̱n rɛwdɛ nɛ mɛ wä yɛn bi nyɔk kuɛ naath wakä bi nyɔk jɛ gua̱thnikiɛn ko ɣän ca ŋa̱c yɛ wä tɛkɛ ti ca käth mi cia kuany käth mɔ känɛ path känɛ thuɔ̱k. Go̱o̱r nɛ yɛ wä nɛ nɛ wä yɛn bi nyɔk kuɛ naath ba bi nyɔk mi liɛŋ kɛ jɛ. Bɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ min lät yɛn ɛ thuɔ̱k nhiam Nuäärä mëë ca ka̱m yɛ mëëdan ko yɛn ɛ buɔ̱m ca ka̱m yɛ nhiam Nuäärä nyinkun diaal ɛ kɔn lät yɛn kɛ. Ka thi̱n dee kɛ nyɔk replay bɛ dee nɛy dee kɛ nyɔk ka̱m raar dee yɛn kɛ nɛn. Ɛ ri pärɛ dhiŋ ɛ di̱t ɛ dan ɛ lat kɛ mäni yio̱w tëë yuɔr kɛ piny mäni report in lakin cä bi wä kä report. Report cä wee thi̱n. Ka̱n ni nyɔt wanɛ mɛ bi lar yɛn ɛ ɣöö report a ci nɛy nɛmɛ nööŋ, ci nɛy nɛmɛ nööŋ, ci nɛy nɛmɛ nööŋ. Ka lät. Report dun ɛ kɔn ci nɛy duel gɔ̱r nɛmɛ ci nɛy nyɔk rial kä mëë ci da̱k ci nɛy duel gɔ̱r nɛmɛ wec mɛ nɛnɛ. Kä kɛn prime mɛn kɔn cä kuɛn. Bia kɛ bi nyɔk kɛ mi lät yɛn kɛ. Bia kɛ bi nyɔk kɛ mi lat yɛn kɛ bia wee ci nɛy duel gɔ̱r nɛmɛ lat. Wec mɛ nɛ ci nɛy nɛmɛ lat thi̱n. Ci nɛy duel gɔ̱r nɛmɛ ci nɛy lat wanɛ mɛ nɛ. Ci nɛy duel gɔ̱r nɛmɛ ci nɛy lat wanɛ mɛ nɛ. Tɔ̱tɔ̱ mɛ kɛn kɔn in go̱o̱rä. Yɛn i̱ tin diaal kɔn la ciɛ maar ni Nuäär in diaal kɔn liŋ yɛn kɛ bia liŋ ni yɛ rɛ kɛ mëë nɛn kɔn in pärɛ dhiŋ lat kɛ jɛ. Ram mi bi ben rɛy bɛ la ram mi la raan Akobo mi tekɛ clue kä nyin duel gɔrä. Mani director bä duel gɔrä ni buɔm rɛ̈t te rɛy nɛn te ti. Amäni director Akobo County, duel gɔrä mi la director Akobo County, director duel gɔrä Akobo bä. Te rɛy nɛn da̱ŋ ŋuan ti jɛ la dhiec yɛn ɔ. Ko bɛ mi nan ca lat rɛy wec bä cɛ bi kui̱. Bɛ ŋa̱c min go̱o̱r jɛ kä ɣä bɛ mi naan lat kɛ rɛy duel gɔ̱rä mi ya la rɛy duel gɔ̱rä. Bɛ ŋa̱c bɛ lar ɣöö ya duel gɔ̱rä ca nɛmɛ la thi̱n, ca nɛmɛ la thi̱n. Kä Akobo West, kä Akobo East, South and North. South Akobo ɛ Denjɔk, North Akobo ɛ Mer. Duel gɔ̱rä kɛ ti kɔn ti thi̱n, East, West, Walgak, Boŋ, Diror, Wejal, primary tin kɔn ti thi̱n. East, Rotjok Secondary, Wei Kuay Primary, tɔ̱tɔ̱ kɛ ti go̱rkɛ ɣöö nɛnɛ ba kä bɛ liŋ ɛ ɣöö mi diɛn cia lat ɔ kä mi thilɛ mi cia lat thi̱n kɛ duel gɔ̱rä ti̱ti̱. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia duel gɔ̱rä mi jadid in cia lat bia bi report. Nɛmɛ jɛ nan dɔ̱ŋ go̱rɛ kä ɣöö nɛnɛ banɛ bɛ lat. Mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ bɛ rɛy kä yɛn i̱ tin kɔn cɛ cɔl. Lɔr yɛn kä ɣöö bi raan bɛ rɛy bɛ report ɛ bɛ kuɛn gua̱a̱mɛ bɛ lar kä ɣöö kɔn lät. Ŋu nɛy lät bia nɛy lip kɛ dhämän kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɣöö nɛnɛ walɛ mɛ ci mäc ɛmɛ bɛnɛ. A bi wecdan bɛ gɔaa ba duel gɔ̱rä kɛ diaal yɛ kɔn nɛ rial kɛ bikɛ thuɔ̱k. Bi ni yɛ lip ɛmɛn ni pay bɛ däk. Mɛn ni pay bäkɛl. Ɛn kula tekɛ nhial kɛ i̱ Thurbiɛl dee lɛ jal inaŋ kɛ kuakɛ. Bi nɛ cu ŋa̱c kɛn ɣöö bi nɛ thur kɛ yo̱ liep. Kä journalist nan la lät nyin Akoba ni wur mi la cɔal i̱ Yori kɛnɛ Paul B ba yɔɔc. Bi nɛ yo̱ nɛn thi̱n bä kɛ ba thur kɛ ɣöö kɛ juɔk in da̱ŋ rɛw dee pay wä ca duel gɔ̱r dɛn jɔa ca thur kɛn, ca thur kɛn ca jäk kä media ya nɛnɛn ca lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ duel gɔ̱r nɛmɛ gɔ̱r lat. So kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti go̱rkɛ bi nɛ yo̱ nɛn bä kä kɛn gaat wec ba nɛy la lär kɔn nɛy tin kɔn la gaatkiɛn kɔn lät gua̱thni ti gööl ti nan bi nɛ cu nɛn kɛ ɣöö nɛnɛ duel gɔ̱r lätdɛ kä ba nɛn ɛ gaat kɔn kɔ̱kiɛn. Ɣöö duel gɔ̱r mëë ya la̱t kä gaat Eastern Nuer, gaat Central Nuer, ji̱ Fangak Ayod, wäkɛ Western Nuer, wäkɛ Nyam Nyam ni, wäkɛ Ja̱a̱ŋ Bar Gɛdhal ni ya la lär, wäkɛ Nyam Nyam ni Eastern Equatoria jäpni tëë cia la lär ɣöö bia lua̱a̱nɛ kɛ la̱t duel gɔ̱r Akobo ba cu nɛn ɛ kɛn bi dhɔr Junub bɛ yuak kɛn. Ku ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r a ciɛ tuɔɔk ku mëë ya tuɔɔk yɛn ji̱ Akobo mi gɔaa. Lakin mi ka̱n ɛ la̱t bɛ Junub kɛɛliw bɛ buth. Ku thil ram bi wee ɔ nhɔk wee mi wa päreth in wä cɔl ɛ kɔn tin kɔn te kä Eastern Nuer thil ram bi wä thi̱n. Ku ba wee kä mëë a kɔŋ la̱t mi dan ka Akobo thil duel gɔ̱r ya wä tɛth. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ good guy, mal mi di̱i̱t. Kä mi wee wa mi kɛ nɔ bä wi̱i̱ni diaal wa ka kä mëë dan ɛ ca la̱t ni ka Akobo ka kä ka̱n wä tɛth wa cä wä ka bä yio̱k kä yuɔr piny. Ma yio̱k di ca ka wa tɛth duel gɔ̱r la riet mɔ cia ca bia nhɔk. Bia lat ɛ jɛ duel gɔ̱r. Bia lat ɛ na report wee yɛn ɛ lät. Bi na rɔ nyɔk tɔ̱ɔ̱c ta̱a̱r bä liɛp kɛ yɛ. Ku bi nɛ yɛ wä nɛn cäŋ dɔ̱diɛn kɔn wi̱ny muɔ̱n kɔn journalist diaal kɔn lät kä TV diaal. Bi nɛ yɛ wä nɛn bä bi nɛ yɛ wä guic kɛ liw ba wä nɛn. Ba guic kä media ba nɛn. Kä mi kua guic ni ga̱r kɔn la rɛw ri kɔn. Däl wä nyan duel gɔ̱r mi ca lat. Kɛ president mi jɔc kä South Sudan kɛɛliw as whole. Därɛ wä nyan ruac ɛmɔ cɛ dee nyan. Kä ɣä nɛmɛ jɛ nan bek ɣä ɛn tɛm bärɛ nyɔk loc raar ba ben thom ni report ɛmɛ kä yɛn nɛy tin kɔn ɛ lɛ kɔn ɛ te kä leny nä former Akobo commissioner ni Puɔ̱u Nyaŋ Tut Jiääk. Ɛ dan ɛ lat kɛ president ɛ tetdɛ. Kɛ chairperson ɛ dan ɛ kulɛ te kä leny nä ɛ kua yio̱w lɛ lat kɛ yɛn ɛ kɔŋ Puɔ̱u Diɛw. Kɛ ja̱ny ma lec pu ɛn ku kuak la wä kɔk kɛ ram na la raan yio̱o̱ni ni kueth gɛŋ ba ŋɔ̱a̱. Ɛn ku yio̱w la tɔ̱w kä ɣöö nɛnɛ ya wee go̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba duɔ̱r wä la bɛ kɛ thöp. Kɛ director duel gɔ̱r Akobo County. Ɛn ku la wur mi la cual Buɔ̱m Rɛl. Go̱o̱rɛ kɛ kɛ nɛy ti ciek kɛ ti̱ti̱. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ ŋä wä jiɛ ɛ wi̱i̱ wä liŋ ni jɛ jɔwdä. Cuɔ̱ŋä yɔtdä kä tɛk mi bi lat kɛ personal la. Bi go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bi ŋä gɔ̱rä kä biɛl go̱o̱r nɛ yɛ ɣöö bi nɛy report mɔ bi nɛy bɛ kuɛn kä TV ma Nuɔrä. Tawali bä luny rɛy. Bä luaar tawali. Bä luny rɛy tawali. Ba bɛ liŋ. Ɛ ji̱ Akobo diaal kiɛ Nuääri diaal. Tëë kɔn tëë a yio̱w yuɔr piny ɛ wee duel gɔ̱r Akobo cɛ succeed. Duel gɔ̱r mi ca lat cɛ gɔaa. Duel gɔ̱r Akobo ja lät. Bäth jɛn i̱ go̱o̱rä nɔmɔ thilɛ mi go̱o̱rä gölä go̱o̱r ni report kä wee ba duel gɔ̱r Akobo ba ŋa̱c wee ka lät kiɛ cik ti lät. Tämɛ kueth ciɛ nɛmɛ cɛ ben kä county Akobo kä community ɛnan in te rɛydɛ ɛ ɣöö duel gɔ̱rä kän kɛn thuɔ̱k kä go̱o̱r nɛy kɛ ɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tekɛ lät ciɛ cikɛ te lät. Jɛ riet nan go̱o̱rä nɔmɔ kɛ dɔ̱ŋ bä kam yɛ yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw biaŋä nyɔk kɛ mi liɛpɛ ɣä kɛ kɔr thaak ni tia̱a̱ bi wä kɛ ben nä kɛ ɣöö bä yɛ bä kam news kun tin kɔn te la yɛn ka liŋ kä ɣä. Nɛmɛ ɛ topic mi bara mi news tin kɔn tin la latdä. Kä jɛn rieth ɛn nan jɛn duɔ̱ɔ̱p nan bɛ kɛ ɣä kä yɛ ɣöö ba bi lat kä TV kɛ ɣöö ɛn journalist dun mɛ kui̱ yɛ la bä bi kam riet. Thilɛ ŋä thok duëël, thok duëël ɛ ram mi lät. Mi lät in nyin wec, kä nyin wec ti kɔn la nyin community ca kam ji̱ kä lät ikɛ bä te kɛɛl kɛ ji̱, bi nɛ yi wɛy kɔn journalist diaal. Kä mi cikɛ lät bi nɛ yi ben thiec kä wen ɛn nyin wec canɛ kɛ la weni, yɛn ɛ kɛ kɔn ɛ ca la lät yɛn. Bia nyuɔth kä ji̱kiɛn, bi ji̱kiɛn ba kä ŋa̱c ɛ kɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mëë dan la̱t kɛ jɛ rɛy nɛɛni diaal kä Junub Sudan. Män ɣän go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi ji̱ Akobo ba bi lar ɣöö kɔn nɛy tëë kɔn ɛ tekɛ leny nä te nɛy lät. Ŋuɔ̱n nɛy ni thi̱n ɛ tämɛ duel gɔ̱rä kɔn ɛ lätdiɛn ba bi nyɔk kɛ li̱eŋ bi na rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi tɔ̱ɔ̱c na liɛp kɛ yɛ. A jɛ reason na no̱o̱ŋä kä TV walɛ ɣöö bä bi ruac kɛ jɛ community Akobo County cikɛ thiec kɛ kui̱ duel gɔ̱rä kɛ pärɛ jɛ ŋɛ̈dan ɛ ca lat ɛ kɛn. Thank you kä nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci ben ruac wanɛ mɛ yɛn nɛy diaal kɔn cia comment ɛ lat kä ɣöö gɔaa kä wen ɛnɛ dee liŋ. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl kɛ yɛ ji̱n duŋ wec cuɛ go̱r kä wen ɛnɛ. Biɛ lat ɛ la wee ciɛ dee nyuɔ̱th na wee lat kɛ jɛ di. Gua wä bi ben biɛ bi la na nhiamdiɛn mi lat kɛ jɛ nhiamdiɛn. Biɛ bi nyɔk nyuɔk kɛ nhiamdiɛn mi lat kɛ jɛ piny mëëdan. Bi rɛ nyɔk puɔth piny kɛ duɔpdan ɛ bɛ kɛ mɛ jiäk jɛ lat mɔ kɛ jɛ. Dee jiɔ Kuoth malä a puɔth yɛ. Bä luny raar walɛ kɛ news tin kɔn ti la nyinkun a bia tekɛ mal.